Tinini paithakni adhibeshon o tamo tamo no pass khailaikha, tai bomo hai ma tong tini? Belai tongthokmani sal. Prothomot onno bill to aswk nangkukmani ya, abo to chwng sob somoi khai tongba. Tini kaisa nangkukmani wngkha khe prai chini 19 ta tribe ni bisingo prai 14 ta tribe ni chini je dophani Murasing Totram Jongor mwsamung omo hai kaisa Nuatia gan. Omo haini customary law tini ADC o chini bill pass wngkha. Abono rok belai tongthokmani sal. Obo chini borok nangkukmani. Obo chini nango hai si. Bujikha de. Ba political koto din tongnai tongya samya, chwng neta koto din tongnai tongya samya. Karon omo hai bill belai no nango. Karon chwng chini customary no twi si chini sob joto kisu. Aboni bagwi i bill pass wngma belai belai chwng tongthokjak. Tai sara Tripura rajyobasi no bo ang janona naio, o bill ni sompokhe kaham khe norok bujina nang bagwi. Hingke sir, o ADC police ni bagwi je bill kaisa pass wngmani amo twi le sir nwng tamo sana? Abo kaham nangmani chini, karon chini Tiprasa bekar borok rok nini oro obo mannai, ar chini safe tongnai, chini ADC ni borok rok besibak safe tongnai, police ni madhyome bibhinno drug addict wngwi tongmani abo dike nesa theke chwng mukto khlainani bagwi police ni sok dorkar nangnai ebong chini chwrai rok kormo songsthan ni bebostha wng tanai, obo bo kaham no bill. Sir, hingke tini je aswk kaibrwi bill, hai khe kaitham kaibrwi bill je pass wngmani, amono twi le nwng sir bahai ma tong bwkha je tini ADC haphang ni twi no customary bill bo pass wngkha, plus ADC ni police ni bill bo pass wngwi thangkha. ADC ni borok ni bagwi jeto gula bill phaimani chwng somorthon khlaio. Abo joto gula bill kaham ni bagwi, abo kono hamya ni bagwi ya. Hotoba bill khlai tene kisa songsodon ni dorkar tongo. Tobe jotota bill tujakmani ADC ni borok wansa Tripura jotoni bagwi abo nangkukmani, abo nangnai, abo hai bill no chwng somorthon khlaio. Hambai.